Islamic State of Khorasan ndi gulu la zigawenga. Headquarters yawo imapezeka ku Afghanistan. Cholinga chawo akufuna kukhazikitsa dziko la Chisilamu ku Central Asia. Amene anayambitsa gulu limeneli ndi Hafiz Khan wochokera ku Afghanistan. Poyamba iyeyo amagwira ntchito ngati komanda wa Taliban mpaka anamenya nawo nkhondo yolimbana ndi NATO. Patsogolo pake anatuluka Talibani ndi kuyambitsa gulu limeneli. That was 2015. Mkulu ameneyu anakhala mtsogoleri kwa chaka chimodzi ndipo anaphedwa ndi America mu 2016. Islamic State of Khorasan imadana kwambiri ndi Akhristu, Ayuda komanso Atsamunda. Aliyense amene anamenya nkhondo ndi Asilamu kapena kupha Asilamu amadana naye. Mwachitsanzo, masiku apitawa anatulutsa video ndi kulengeza kuti amadana kwambiri ndi dziko la Russia. Mwina ambiri mukhoza madabwa ndi chifukwa chani gulu limeneli likudana kwambiri ndi Russia. Potengera ndi zimene iwowo amanena, zaka 1400 zapitazo maiko a Chikhristu kuphatikiza Russia anamenyana ndi Asilamu mpaka kuwagonjetsa. Kuyambira 1979 mpaka 1989 Russia inkamenyana ndi gulu lina la Mujahideen m'dziko la Afghanistan. 1999 Russia inathibula Asilamu ku Chechnya. Komanso 2015 ku Syria Putin anatumiza asilikali kuti akathane ndi zigawenga. Ndiye gulu limeneli likunena kuti Russia ndi adani awo. Anapha Asilamu pa nkhondo imene inachitika zaka 1400 zapitazo. Anaphanso Asilamu ku Afghanistan, ku Chechnya ngakhalenso ku Syria. Moreover, akunena kuti ku Russia kuli Akhristu ndiye akudana nawo. Tikukumbukira pa 7 March, just 2 weeks ago, intelligence ya ku America inatulutsa report yochenjeza Putin. Anamuwuza kuti akhale tcheru chifukwa zigawenga zikufuna kuchitira Chiwembu mzinda wa Moscow. Putin analandira uthenga ochokera ku America, ananyozera nkumanena kuti akunama. Pofika 24 March, mawu ochokera ku America anapherezera pamene zigawenga za Islamic State of Khorasan zinaombera anthu mpaka kupha 137. Atamaliza, zigawenga zimenezi zinakwera galimoto nkuyamba kuthawira mbali ya ku Ukraine. Komabe apolisi anawatsatira ndi kuwagwira. Tiyerekeze munthu wapha munthu ku Blantyre ndiye athawe, apolisi akamugwirire ku kasungu. Zigawenga izi zinachita Chiwembu ku Moscow, kenaka zinakwera galimoto ndi kuthawira ku Bryansk. Bryansk ndi dera limene linachita malire ndi Ukraine, kusonyeza kuti akanapanda kuwagwira pamenepa akanatuluka ndi kupita ku Ukraine. Tamumva Vladimir Putin wavomereza kunena kuti ndizoonadi kuti zigawenga za Chisilamu ndi zimene zachita Chiwembu, komabe akupanga blame Zelensky. Chimene akunena zimenezi zigawengazi zimathawira mbali imeneyo. Ndiye akhulupirira kunena kuti a Ukraine anagwirizana anthuwa kuti mukangofika ku Bryansk mulowe ku Ukraine tikulandirani. America yanena kale kuti Ukraine sikukhuzidwa, komabe Russia ikunena kuti Ukraine ikukhuzidwa. Komatu anthu amenewa akanadziwa sakanapanga zopusazi. Atagwidwa azunzika mosakhala bwino ndi asilikali. Anawayika nthambo za magetsi ku maliseche ndiye sitikudziwa kuti awapanga zotani. Pali chigawenga chimodzi anachidula khutu ndi kuchidyesanso. Ameneyu wadya nyama yake yomwe. Anthu onse amene agwidwa alipo 11 ndi nzika zochokera ku Tajikistan. Pamene amalowa mu khoti la Mulungu lapitali, anthu amenewa amaoneka ofowoka.
athibulidwa modetsa nkhawa, achekedwa ndi mipeni, ena aonongeka maso. Komanso panali wina amene akudwala mwa serious, anawa mu khoti pa wheelchair. Monga tikudziwa, asilikali a Russia amadziwika kwambiri ndi nkhanza, ndi anthu amenewa apha anthu 37 osalakwa. Nzachidziwikire kuti ngati awagwira amoyo aona zakuda. Ndi chifukwa tikuona akuwalumikiza ndi nthambo ya magetsi, kusonyeza kuti alumikiza nthambo ya magetsi ku maliseche akuwapanga shoko. Mmodzi amudwa khutu, atalidwa khutu lija amudyetsanso. Wina tamuona ku khoti ali ndi diso lowonongeka. Komanso panali wina amene amaoneka kuti sakudziwa chimene chikuchitika, anali pa wheelchair akudwala mwa serious. Vladimir Putin waneneratu kuti sawakhululukira anthu amenewa. Izi zachidziwikire kuti anthu amenewa zawo zada. Ngati analephera kumukhululukira Prigozhin, muganiza kuti angakhululukire zigawenga zimenezi?